Platt, platt, papperlapapp. Jo, hüüt is Nikolausdag un dor heff ik en Gedicht mitbröcht. Niklaasavend. Mann, stick de Lichters an, dat man wat sehn kann, sonst fünnt Niklaas gor nich to uns her. Minsch, ik tööv al lang. Bün ik woll bang? Avers freuen do ik mi noch en beten mehr, jo. Oh, wat mi doch gruust, wenn de Storm so suust un he huult von Oosten üm de Huuseck rüm. Trampelt dor nich wat? Nee, dat weer bloot de Katt. Ach, wat ik doch för 'n lütten Bangbüx bün. Kiek, en Schatten buten vör. Un nu knarrt de Achterdöör. Höör, nu brummelt eener wat mit deve Stimm. So, gliek kümmt he to mi, fraagt, of ik ok artig weer. Un schon steiht he in de Stuuv hier binnen. Mit en root Gesicht segg ik mien Gedicht. Un ut de Sack wöhlt Niklaas gliek wat för mi her. Dat sünd ja Pepernööt ut uns egen Köök. Nee, Niklaas, nee, nu glööv ik an di nich mehr. Nu is vörbi. En schönen platten Niklausdag.